Hérna, takk fyrir. Velkomin. Sem sagt, hér kynning á Hagspá hagdeildar ASÍ sem gefin hér. Var síðast gefin út fyrir kringum þingi okkar fyrir ári síðan og núna uppfærð. Ritið sjálft verður gefið út á eftir í réttri hádegi og kemur það inn á vefinn og það sem ég að fara yfir hér bara svona stutt samantekt á því sem þar birtist og mæli með að fara yfir allt skjalið í heilsinni, það sem töluvert samantekt á hagvísum og því sem að gerast í efnahagslífinu og jafnframt líka að benda á að við erum með töluvert stóran hluta af þessu sem að fara yfir aðstæður á vinnumarkaði og hvernig þær eru búin að vera þróast undanfarið og svona merkjum að það sé að kólna á vinnumarkaði og ég geri ráð fyrir að sú samantekti verði erindi í heilan fjarfund fyrir sig þannig að ég svona kannski fara yfir stóru þættina í þessu öllu saman. Nú ef ég hoppa bara í svona yfirlita spánni þá það sem gerast í efnahagslífinu eru þetta að það að hægja á öllum hagvísum. Við höfum þetta verið undanfarin ár í löngu hagvaxta tímabili og þið sjáum það á myndinni sem þetta hægra megin við töfluna að það hefur verið hagvöxtur frá 2010 eða frá 2011 hefur verið hagvöxtur samdráttur mældi síðast árið 2010. Þannig að þetta orðin ónokkuð mörg ára af samfelldum hagvexti og núna komið að því tímabili þar sem ákveðin aðlögun á sér stað og í spá hagdeildar gert ráð fyrir að það verði engungu lítilvægur samdráttur á þessu ári, 0,3% og hann verður einnig skammvinnur af því að það verði viðsnúningur á næsta ári, hægur en síðan árið 2021 eru forsendur fyrir það í að það verði okkarlegu hagvægstur að nýju. Yfirleitt spána eins og við sjáum þarna vinstra megin á töflunni sýnir okkur þetta að vera með hérna, einkaneysluna. Hún var á síðast ári 4,7% og við spáum það að það hægja því vaxtastigi. Svo sjáum við þarna aðra liði samneysluna, fjármunamyndun og undirliðir hennar, síðan útflutningur, innflutningur og landsframleysla. Svona helstu atriðin úr spánni. Það eru þetta í fyrsta lagi að það séu þetta að það verði samdráttur á þessu ári eftir 8 ára samfellt hagvaxtarskeið. Það sem útskýrir þennan samdrátt tvennt. Það í fyrsta lagi þetta þjóðarútgjöldin sem einkaneyslan, samneyslan og fjárfestingarnar. Það segja innlenda hagkerfið. Þjóðarútgjöldin eru minni, við draga saman milli ára. En kannski stóri liðinu sem hefur breyst frá síðustu spánni okkar það að útflutningshorfur hafa tekið miklum breytingum. Og það tengist auðvitað falli flugfélagsins WOW air og þeim væntingu sem breyttust við það. Þessi samdráttur bæði í útflutningu þjóðarútgjöldum leiði til þess að það verði samdráttur á þessu ári, 0,3%, næsta ári 0,6% vöxtur, hægur, en 2021 eru forsendur fyrir því að það verði þokkalegu vöxtur og það helst í hendur það að ferðamönnum fer að fjölga að nýju. Þetta eru ekki stóra breytingar frá horfunum sem við vorum með fyrir ári síðan og í sjálfu sér eru forsendur ekkit mjög ólíkar þeim sem þar birtust. Stóri munurinn gjaldþrot WOW air sem breytir forsendum og horfum í útflutningsgeiranum. Sem eru upplýsingar sem við höfðum ekki fyrir ári síðan og þá sjáum við þetta að útflutningu til dæmis þessu ári að draga saman 5,1% samkvæmt spánni og verður síðan nær óbreyttur á næsta ári. Áhrifin af falli WOW hins vegar eru mildari en óttastari fyrstu og við sáum það til dæmis í sumar að ágætis vöxtur einkaneyslunar einhver leiti var að vega upp færri ferðamenn. En það sem hefur líka gerst að önnur flugfélög hafa til dæmis brugðist við og gert breytingar á sínum leiðakerfum með það að markmiði að hinga komi fleiri ferðamenn inn í landið og færri tengifarþegar sem gerir það verkum að áhrifin á innlendu ferðaþjónustuna hafa verið minni en tengifarþegar hafa verið færri og þetta er líka sést í því að ferðamenn sem hinga hafa komið eru núna að staldra lengur við og þeir eyða hér meiru og það hluti af þessum breytingum sem önnur flugfélög hafa gert
og þetta hefur leitt til þess að áhrifin að lága hafa verið svona minni til skemmri tíma en það alveg klárt mál að það eru óvissur veturinn sem framundan og umsvifin hafa minnkað, farþegum hefur fækkað og þetta eru kannski óvissu horfur sem erfitt að leggja mat á en munur svolítið sjást í vetur á vinnumarkaði og fleiri stöðum. Og það eru auðvitað fleiri óvissu þættir, það eru auðvitað til dæmis vaxandi óvissa um alþjóðlega efnahagshorfur sem gætu auðvitað haft áhrif á fjölda ferðalaga hjá okkar helstu viðskiptaríkjum. Þannig að efnahagshorfur erlendis gætu haft áhrif til dæmis á fjölda ferðamanna sem koma frá Bandaríkjum, Bretlandi, Evrópu og svo framvegis. En það getur líka auðvitað haft áhrif á það að ef efnahagshorfur alþjóðlega verði verri, það hefur líka áhrif á aðra útflutningsgeira, útflutta vörur, útfluttar innanvörur, álverð og fleira. Þannig að það er erfitt að leggja mat á það en klárlega óvissa til staðar. Fleiri óvissa þættir eru líka hvað varðar innlenda hagkerfið, eins og til dæmis bara hvernig neysla heimilanna tekur við sér nú þegar við heyrum að fréttum hópuppsagnir og svona versnandi efnahagshorfur, þá er erfitt að leggja mat á það hvernig heimilin bregðast við þessu og sama við fyrirtækin. Þannig að dekkri efnahagshorfur gætu hæglega leitt til þess að spáin sé einhverju leitt að ofmeta efnahagshorfur, en á móti þá getur líka verið það að eftir því sem fleiri hagvísi að koma í ljós að staða heimilana og fyrirtækja sé betri og við horfum á svona kannski bjartari sviðsmynd. Og það er kannski það sem við sjáum þegar við horfum á stöðu heimilana og hvernig þau standa til að mæta hægari umsvifum í efnahagslífinu. Þá er það að staða heimilana er að meðaltali mjög sterk. Skuldastaðan er betri en hún hefur verið í langt skeið. Kaupmáttarvöxtur hefur mikill, neyslan hefur ekki verið skuldsett og þannig að það má segja að staða heimilana sé nokkuð góð. En þá erum við líka auðvitað að horfa á meðalheimilið. En eins og alþýðusambandið hefur nú vakið mikla athygli á undanförnum árum að það eru ekki öll heimili meðalheimilið og það þarf líka að horfa á stöðu heimilana sem til dæmis eru á leigumarkaði. Þau eru ekki í þeirri stöðu að fá vaxtalækkun beint í vasan og geta endurfjármagnað lán. Leigjendur til dæmis eru ekki stöðu til þess og þeir eru jafnframt. Þeir einstaklingar sem eru á leigumarkaði eru kannski líka meiri hættu að missa vinnuna þegar hægir á í ferðaþjónustu sem dæmi. Þannig að það eru fleiri liðirarnar sem mikilvægt er að horfa á. Það sem er þó jákvætt og kannski ólíkt öðrum niðursveiflum er að bæði geta stjórnvalda og síðan seðlabankans til að bregðast við hægar umsvifum. Hún er í dag langt meiri heldur hún hefur verið áraraðir. Það er alveg forsendu fyrir því að gengið hérna getur verið stöðugt og setja ekki þrýsting á verðlag. Kjarasamningarnir sem gerði voru hagfelldir og stöðulega vaxta lækkun. Fyrir vikið geta stjórnvöld brugðist við og seðlabankinn til að auka umsvif með bæði peningastefnunni, lækkun vaxta og síðan fjármálastefnu með auknum útgjöldum. Og þetta eru þættir sem geta stöðulega því að hér verði skammvinnur samdráttur. Eins og ég nefndi þá eru þetta útflutningshorfurnar það sem hefur tekið mestum breytingum. WOW er fellur og verður gjaldþrota þannig í lok mars. Þannig að við fórum ekki að sjá það í tölum ferðamenn að neinu viti einhverja fækkun fyrir en í apríl og fram á sumar. Myndin til hægri segir samt ákveðna sögu að því að við sjáum það að 2018 er vöxtur á fyrirluta árs 6% en undanfarin ár hefur hann verið þriðjungur á hverju ári. Þannig á síðasta ári var klárlega farin að birtast ákveðin mettun og það að ferðaþjónustan væri svona byrjuð að hægja á sér. Þannig að gjaldþrot WOW er breytir ekki alveg öllu, það var alveg fyrir séð að það myndi hægja á þessum vexti. Og þess vegna eru kannski breytingar horfunum ekkit það miklar frá síðustu spá okkar. Að við vissum að ferðaþjónusta myndi þurfa aðlagast hægari vexti hvort sem það væri tengt falli WOW eða ekki. En það sem gerist auðvitað þegar WOW er fellur þá verður töluverð fækkun ferðamanna og það leiðir til þess að útflutningsþjónusta dregst hratt saman og hún
dróst saman 7,5% á fyrsta ársfjórðungi og 10,5% á öðrum ársfjórðungi og þetta leiði til þess að útflutningu dregst saman í fyrsta skipti í mörg ár á þessu ári. Eins og ég nefndi þá eru þetta þættir sem leiða til þess að áhrifin eru minni en svona talið var í fyrstu, breyting leiðakerfa, aukið framboð flugsæta hjá öðrum flugfélögum sem vinna þetta móti. Það ákveðin óvissa svona lengri tíma áhrif af breytingum og falli WOW air. Það eru þarna vísbendingar að eins og vanskil í ferðaþjónustu hafa aukist á síðustu mánuðum umfram aðra greinar. Og það eru þetta hætt á því eins og ég nefndi að þessar verri alþjóðlegu efnahagshorfur gætu haft svona frekari neikvæð áhrif á ferðaþjónustuna. Þannig að þessi vetur og næstu misseri munu svolítið segja okkur hvernig þróunin kann að vera. En spáin okkar útflutning verður 5,1% samdráttur á þessu ári, hægur nánast engin vöxtur á næsta ári, en síðan smá viðsnúningur 2021. Einkaneyslan, hún hefur vaxið þó nokkuð undanfarnar árum, líka svona neysla í svona varanlegum neysluvörum heimilanna, neysla í dýrari neysluvörum, bílakaup heimila, ferðalög og svona lúxusneysla einhverju leiti. Það er alveg útlit fyrir því að það hægja á vexti þessara útgjalda, núna þegar óvissa er meiri. Það sem kannski enginn er stöðu heimilanum þessar mundir eru þetta að skuldastaðan er góð. Heimili sem eru á húsnæðismarkaði eru að njóta góðs af lækkun vaxta. Þannig að þarna verður ákveðin dempari við verri efnahagshorfum og þau geta þá aukið neysluna samhliða lægri vaxtakostnaði. Fyrir vikið þokkalegur vöxtur á einkaneyslunni miða við aðstæður. Hún verður 1,6% á þessu ári, 1,6% á því næsta, 2,6% 2021 og heimilin eru þetta í stöðu til að geta haldið upp vexti neyslunar út af kaupmáttarþróun en mun hægari vöxtur heldur en undanfarin ár og það sést í spánnið þetta að það hægir verulega á þessum vexti. Fjárfestingin að breytast nokkuð. Nú að kannski sá viðsnúningur hefur átt sér stað undanfarin misseri að fjárfesting fyrirtækjanna hefur minnkað töluvert. Á þessu ári mikill samdráttur í fjárfestingu atvinnuveganna. Hann mældist vel á fyrirhluta árs. Þessi vöxtur var mjög mikill þarna 2016-2017. Þá var fyrirtækin að fjárfesta mjög mikill. Síðan hægði á þeim vexti og síðan þá breyttist svona drifkraftur fjárfestingarinnar þannig að íbúða fjárfesting fór í aukast og fjárfesting hins opinbera. Þannig að þetta kom svona þegar það fór að draga úr fjárfestingu fyrirtækjanna. Fyrir vikið hefur fjárfestingastigið verið nokkuð stöðugt. Það sést á myndinni til vinstri, gráa línan. Þá sjáum við þetta fjárfestingu sem hluta alltaf verkri landsframleiðslu að það hefur verið nokkuð stöðugt í kringu 21% undanfarin ár. Þannig að þegar það hægði fjárfestingu fyrirtækjanna þá jukust aðra fjárfestingar í staðinn. Þetta í kringum langtíma meðaltal sem í kringum 20-21%. Ef maður horfir alveg aftur til 1990. En þetta mun minna heldur en fjárfestingastíðin sem var í kringu 2006 þegar gríðarlega stór verkefni voru í gangi. Ef maður lítur á fjárfestingu hins opinbera, þá maður til dæmis sjá að stjórnvöld eru að reisa sjúkrahús á landspítalareitnum. Það eru verið að kaupa þyrlur fyrir landhelgisgæsluna og það hefur verið að fjárfesta tölvur til samgöngu innviðum. En þrátt fyrir það þá er fjárfestingastig opinbera ekki hátt í sögulegu samhengi. Það að fara að ná meðaltali árana fyrir hrun og jafnvel við neðri mörk þess meðaltals og þá mætti segja alveg þrátt fyrir að fjárfestingar þessu opinbera hafi aukist töluvert undanfarið. Það var þarf að mjög lágum grunni. Fjárfestingar þessu opinbera ef maður lítur til uppsafnarar fjárfestingarþarfar til mannfylgunar og kannski fylgur á ferðamanna gætu hæglega verið meiri. Síðan það íbúðafjárfestingin og atna, við gerum henni betur skil á næstu glæru.
og hún tengist auðvitað stöðuna á húsnæðismarkaði að íbúðafjárfesting hefur aukist verulega og hún hefur á fyrir hluta þessa árs verið að aukast 40%. Það þó gert ráð fyrir að það verið hægari vöxtur seinni hluta ársins og við spáum því að hún verði íbúðafjárfestingin 22,8% á þessu ári. Og það jafngildi það að það sé rúmlega 2000 íbúður að koma á markað á þessu ári og þetta eru 7500 íbúður sem eru væntanlegar á markað á næstu 3 árum. Óvissa í húsnæðismarkað hefur auðvitað aukist og það sést á myndinni sem birtist þarna til vinstri að þið sjá þarna skyggða gráa svæðið sem þar er sýnir ársbreytingu á húsnæðisverði aftur til 2003 og þá sjáðu þið til dæmis að kringu 2017 voru gríðarlegar hækkanir á húsnæðisverði. Þetta var í kringum fjórðung á einu tíma, fjórðungshækkun ári, 20% á raunverði og það eru þetta gríðarlegar hækkanir á húsnæðisverði. Síðan hægir verulega á þessum hækkunum 2018 og síðan núna er raunverðshækkun afar lítil. Og það eru tvær ástæður fyrir þessari þróun. Bæði eins og þarna 2017 jókst eftirspurn töluvert, en þá var líka verulegur skortur á húsnæði á markaði. Svo varstu líka við aðra þætti eins og þróunina í ferðaþjónustunni og til dæmis kaup og fjárfestingi íbúðum til skammtímalegu að það er klárlega að drifu áfram hækkanir á markaðinu. Þannig er að verða þetta viðsnúningur og kannski mætti segja að í dag eru aðstæður mun eðlilegri og næri jafnvægi heldur en þær sem þá voru. En aftur á móti er hætt á því að á næsta árum þetta verði rólegt yfir markaðnum ef framboði eykst verulega umfram eftirspurnina. Þetta gæti þó einhverju leiti breyst líka vegna þess að við sjáum það að vaxtalækkanir eru þetta einhverju leiti líka að halda lífi í markaðnum. Þannig að vaxtalækkanir og betri kjör á húsnæðislánum halda upp eftirspurninni en það verður fróðlegt að fylgjast með framvindunni á næstu misserum samhliða auknu framboði húsnæði. En spáin okkar fyrir fjárfestingu í íbúðum eru þetta að það er veruleg vöxtur á þessu ári. Það verður minni vöxtur á næstu árum en framboðið og fjárfestingastigi er ennþá nokkuð hátt. Verðbólgu horfur eru þokkalegar. Verðbólgahorfur hafa skánað frá því síðustu spá sem við gerðum. Við gerum ráð fyrir að verðbólga verði yfir markmiði á næstu misserum. Á þessu ári gerum við ráð fyrir að verðbólga verði kringu 3% að jafnaði. Hún verði 2,8% að meðaltali á næsta ári og 2,6% 2021, þannig að hún færist nær markmiði á næsta árum. Sú spá er háð því að gengið verði tiltölulega stöðugt á spátímanum. Myndin þarna til vinstri sýnir okkur verðbólgspána já hægdeild þannig að hún svona það batnar yfir spáni inn í þetta spila líka það að húsnæðisverð er ekki þessi miklu drifkraftur verðbólgu á næstu misserum ef við horfum á myndin til hægri þá sjáum við þetta stýrivaxta þróunina á síðustu misserum þetta eru stýrivextur á 2018 og við sjáum þarna að þeir eru í hámarki stuttu fyrir undirritun kjarasamninga og kjarasamningar voru hóflegir og stuðluðu aukinni samkeppnishæfni og lækkun verðlags og samræmdust verðstöðuleika og þar af leiðandi hefur séð töluverðar vaxtalækkanir frá því að þeir voru undirritaðir og vextir eru í dag stýrivextir, meginvextir Seðlabankans 3,25%. Og þetta gerir þá Seðlabankanum kleift því að bregðast við minni spennu bæði á vinnumarkaði og efnahagslífinu með vaxtatækinu. Nú, svo er það að lokum, það er staðan á vinnumarkaði og hún hefur breyst þó nokkuð. Það sést til dæmis á myndinni til vinstri fyrir að horfa að atvinnuleysi. Þarna sjáum við frá 2013 til 2019 að bera saman ársfjórðunga. Það sjáum við hvernig atvinnuleysi lækkaði hratt á árunum 2013 til 15 var síðan tiltölulega stöðugt fram til svona þessa árs og núna er atvinnuleysi tekið að aukast. Mesta aukningin er hér á höfuðborgarsvæðinu og á Suðurnesjum þar sem áhrifin í ferðaþjónustunni hafa komið skarpast fram
Við gerum ráð fyrir að atvinnuleysi vaxi á næsta ári, verði þá nokkuð stöðugt á árunum 2020-2021. Við sjáum þetta frekar í fleiri mælikvörðum, það hægir á fjölgun starfandi og síðan hefur atvinnuþáttakan dregið skarpt saman. Óvissa eru þetta þessa liði, bæði það að við höfum séð hópuppsagnir koma fram og þær fara síðan að telja inn í atvinnuleysistölur á næsta ári og síðan þetta enn óvissa viðbragð vinnumarkaðarins við hægar umsvifum og ég held að vetur muni segja okkur ansi mikið hver þróun þar verður en það eru fjöldi af svona þáttum þarna inni sem þarf að bregðast við og kannski vert að hafa áhyggjur af. Eitt að ég til dæmis á hvernig fjölgun erlends launafólks í atvinnuleit hefur verið. Þeir eru vaxandi hópur sem atvinnulaus og virðist kannski síður bánsa aftur inn á vinnumarkað og eiga erfiðara með að rata aftur inn á vinnumarkað og það ákveðið áhyggjuefni enda vitum við það að mögulega þarf að bregðast við þeim stuðning sem vinnumálastofnun veiti þeim hóp bæði með fræðslu og menntun og fleira til að efla þann hóp í atvinnuleit. Þetta svo sem ágætlega kortlagt síðan allt saman á vinnumarkaðanum í löngu vinnumarkaðskafla í skýrslunni. Nú að lokum þá eru þetta inn í kjarasamningunum var samið ákveðin hagvaxtar auka sem er liður inn í almennusamningunum sem tengja í sjálfu sér launa uppbót við hagvaxtarhorfur og það eru þá horft á hagvöxt per einstakling eða hagvöxt á mann. Nú við skoðum hvernig sviðsmyndin okkar tónar saman við mannfjöldaspá hagstofunar og þá er það þessi mynd hérna til liðar sem við sjáum við. Ef þróun hagvaxta verður í takt við okkar spá og þróun mannfjöldans verður í takt við spá hagstofunar sem er í kringum 1,1% mannfjölgun á næsta ári og 2% 2021, þá verður ekki af útgreiðslu hagvaxtarauka. Og þá sjáum við það að á næsta ári verður þá samdráttur í landsframleiðslu á mann og stendur nokkuð inn í stað 2021 og það þarf nokkuð mikið frávik frá þessum spám til þess að hagvaxtur á mann virkist en hann þarf að ná 1% samkvæmt samningnum til þess að útgreiðslan verði virk en það erum þá 3000 krónur á mánuð á taxtalaun og 2250 á almennlaun sem hagvaxtaraukin var.